دافعة لكل شر، جالبة لكل خير لنا ولوالدينا ولأحبابنا ولمشايخنا ولمن ونجم المسلمين والمسلمات، وخصوصا إلى مؤلف هذا الكتاب، وخصوصا إلى أرواح والدينا ومشايخنا أجمعين، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، شيئين لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم. قال المصنف رحمه الله تعالى, dan hendaklah menilik engkau kepada segala anggota engkau dengan apa pekerjaan yang patut ia dan akan apa pekerjaan yang dinanti-nanti baginya. Maka memelihara engkau akan segala anggota engkau itu sebagai pelihara yang patut padanya dengan pekerjaan yang dinanti-nanti baginya itu. Maka jika pekerjaan itu sangat besar, niscaya engkau pelihara anggota itu dengan pelihara yang bersengatan. Alhamdulillah, halaman 8. Alhamdulillah, kita bisa kembali melanjutkan kajian kitab Penawar Bagi Hati. Nah, mudah-mudahan dengan kita membaca kitab ini, mudah-mudahan hati kita bersih dan mudah-mudahan kita barataan diberikan keampunan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kita barataan dilancarkan rezekinya nang halal. Amin, amin ya rabbal alamin. Dan kebetulan pada hari ini kita berada di bulan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bulan kelahiran daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salah satu tanda membekas kalau kita hadir atau merayakan perayaan Maulid, itu salah satu tanda yang membekas pada diri kita adalah ketika selesai acara Maulid, kita berusaha, berusaha apa? Berusaha mencontoh, meneladani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini tujuan utama diadakan Maulid. Dibacakan Maulid, ada Maulid macam-macam Maulid, ada Maulid Barzanji, ada Maulid Dibai, ada Maulid Syaraful Anam, ada Maulid namanya Sintuk Bulur. Nah, yang pian baca itu orangnya Sintuk Bulur. Yang tadi dibaca itu Sintuk Bulur atau dikenal di wadah kita Maulid Al-Habsyi. Al-Habsyi itu bukan apa, Maulid Al-Habsyi. Al-Habsyi itu apa, fam atau marga daripada pengarang Maulid Sintuk Bulur. Ya, siapa pengarang Maulid Habsyi, coba? Nah, harus tahu, bubuhan pahabsyian harus tahu, jangan sampai kita mau orang siapa pengarang Maulid Habsyi, kada tahu, ya rugi banar. Rugi banar amun saban minggu membaca Maulid Al-Habsyi tapi kada tahu siapa pengarangnya, siapa penyusunnya, kaya apa sejarah sidin menyusun Maulid. Harus dipelajari itu. Dan di sini kita membaca kitab Penawar Bagi Hati ini kada lain kita supaya apa? Supaya kawa mencontoh perilaku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaya apa gawian sidin, kaya apa akhlak sidin, itu ada di dalam kitab tasawuf. Wabil khusus kitab nang ada di tangan kita wayah ini, yaitu Penawar Bagi Hati, yang ditulis oleh Syekh Abdul Qadir bin Abdul Muttalib Al-Mandaili Al-Indonesi. Al-Indonesi Al-Mandaili ini urang Batak, Sumatera Utara. Mandaili, Mandaili itu Mandailing, daerah Sumatera Utara situ. Daerah Batak. Ya, Batak ni ada nang Muslim, ada nang kada. Jadi kebetulan Syekh Abdul Qadir bin Abdul Muttalib ini orang Indonesia, sukunya Batak, Al-Mandaili. Nah, sidin memberikan peninggalan yang sangat berharga gasan kita. Apa peninggalan sidin? Ilmu. Napa ilmu? Ilmu napa sidin yang sidin tinggali? Itu ilmu tasawuf. Terutama ilmu tasawuf yang sekarang tulisan sidin ada di dekat kita. Nah, bila kita mempelajari dan mengamalkan apa-apa yang disampaikan, yang ditulis oleh Syekh Abdul Qadir Al-Mandaili, maka kita secara ruhaniyah itu adalah murid daripada Syekh Abdul Qadir Al-Mandaili. Kita membaca kitab sidin, kita mengamalkan apa-apa yang tertulis di dalam kitab sidin, insya Allah kita termasuk daripada murid beliau. Mudah-mudahan diakui sidin murid. Amin ya rabbal alamin. Nah, di sini sidin menulis, apa jar sidin? Dan hendaklah menilik engkau kepada segala anggota engkau. Maksud menilik ini artinya, nah, apa jar kita tuh? Maitihi. Kepada apa? Anggota badan kita. Maitihi, maitihi ini maksudnya kada nang mancangangi tangan aja, kada pang. Maksudnya itu maitihi napa nang digawi oleh anggota tubuh kita nih harian, saban hari napa nang digawi, nang banyak digawi atau nang tagawi nang mana, nang halal kah nang haram kah? Maitihi tangan, tangan nih gawiannya napa hari ini? Mancuntan nang, basadakah kah, bajakat kah, atau maambil duit urang kah? Tangan nih, atau bakas manampar urang kah? Nah, ini maksud menilik nih artinya di bahasa urang wahininya ngarannya introspeksi. Introspeksi itu artinya jar kita tuh apalah bahasa kampungnya nih, memikirakan, merenungkan nang digawi oleh tangan nih, nah hari ini napa? Katuju bajikir lah, katuju basadakah lah, tangan nih. Atau jumput duit urang lah, jumput duit laki lah. Nah, ayo, tangan kita. Nah, mata kita pulang. Mata kita ini katuju melihat nang mana? Selama ini melihat nang mana? Melihat, katuju melihat Al-Quran kah? Katuju melihat ceramah kah? Katuju melihat apa misalnya, melihat aurat urang ah? Katuju napa mata kita nih, nang halal nang haram kah? Mata aja nih. Atau katuju dengan mata, waliyazubillah, nah, mudah-mudahan jangan, jangan sampai mata kita ini memandang ke orang lain dengan pandangan menghinakan, meremehkan, menyombongkan. Jangan sampai, waliyazubillah. Jadi mata diitihi bujur-bujur. Nah, mata dijaga bujur-bujur, jangan sampai napa, jangan sampai mata kita melihat nang porno, tahu nang porno. Nah, nang porno, nang haram artinya, nang kada baik dilihat. Jangan sampai nang itu. Nah, ini maksudnya menilik ini dijaga bujur-bujur, jangan sampai anggota tubuh kita tagawi nang haram. Itu menilik ngarannya. Dan hendaklah menilik engkau kepada segala anggota engkau. Itihi bujur-bujur. Mata dijaga, jangan sampai melihat nang haram. Ini bila video nang pina bejugit, katuju banar melihat. Bila sudah video ceramah, setelah ngaji mendengarkan orang ceramah, udah. Inya anu, bila kita, inya rumusnya kaya ini dah, bila kita makin rajin beribadah, nya iblis tu makin gancang mausahai supaya kita ampih beribadah. Nya itu rumusnya. Amun nang urang nang kada panyambahiang tu kan sasaran digoda di iblis. Besti udah itu. Kawan akrab udah. Inya nang digoda iblis ni siapa kira? Nang bahimat iblis manggoda ini siapa? Tuh, kita nih, amun kita sudah rajin panyambahiang, wah, tuh iblis bahimat manggoda. Amun nang kita pangkulir sambahiang, paraya digoda haja iblis tu udah. Udah kawan kok udah deh. Nah, aja. Udah bakawan kami, kada parlu digoda. Udah besti. Nah, besti, tahu besti buhan pian? Sudah se-circle. Nah, bahasa kakanakan wahini nya kawan akrab tuh kada kawan dekat lagi, ngarannya besti. Besti. Kawan akrab udah. Jadi kakanakan wahini bilanya tetamu kawan akrab di jalan, "Besti," ya itu. Nah, mun kada besti, "Hai guys," ya. Kiauan kakanakan wahini, "Hai guys," ya. Mun lalakian, "Hai bro," ya. Bercanda. Itu bahasa kakanakan wahini. Amun nang tuhanya kada paham. Nining dikiau, "Hai besti," ya kada tahu, kada paham nining. Ini bahasa kakanakan wahini jadi bahasa gaul tu teh. Hanya beda zaman, beda bahasa, beda anunya, beda penuturnya. Jadi antara orang bahasa orang wahini, lawan kakanakan wahini, lawan kakanakan bahari itu lain. Tapi nang luar biasa, nang kada berubah itu satu aja, bahasa Al-Quran. Itu mulai 1400 tahun nang lalu sampai wayah ini, kaya itu aja, kada berubah. Nah, itu luar biasanya bahasa Al-Quran. Tapi kalau bahasa nang lain berubah-ubah gitu. Bahasa Indonesia aja berubah. Baru sampai 50 tahunan aja bahasa Indonesia. Nah, 70 tahun bahasa Indonesia, nah, udah berubah-ubah. Dan hendaklah engkau menilik kepada segala anggota engkau dengan apa-apa pekerjaan nang patut ia dan akan apa pekerjaan yang dinanti-nanti baginya. Nah, dengan pekerjaan nang patut artinya diitihi batang tubuh kita ni, nah, jangan sampai tagawi nang haram, nang kada patut. Nang kada patut ni maksudnya nang kada baik, nang haram tadi. Nah, dan diharapakan apa? Manggawi napa? Nang haram, nang halal, baibadah, baca Quran, tahajud, ya lah. Amun kita kada tahajud, takajut. Jadi, memperbanyak zikir, memperbanyak ibadah, nah, itu nang halal. Ibadah itu macam-macam, kada usah nang apa, kada, munnya kita misalnya kada tahan sambahyang 1000 rakaat, kada tahan umpamanya. Nah, guring aja kawa jadi ibadah asal niatnya bujur. Asal ada niatnya. Nah, niatnya napa? Bila handak guring, niatakan supaya kaina bila ulun guring supaya kawa mahimpun tanaga, bilanya ulun ada batanaga kawa baibadah pulang. Nah, guringnya itu udah baibadah. Guringnya sudah baibadah. Amun kita guring kada baniat, kada banapa-napa, gitu langsung. Nah, pang dia handak makan baniat. Napa niatnya? Nah, ulun handak makan nih supaya tuntung makan nih batenaga, batenaganya kawa dipakai gasan baibadah. Macam-macam tuh ibadah, ya Allah, bacari rajaki nang halal gasan anak bini ibadah. Bacari rajaki gasan handak kawin nang halal, ibadah jua, ibadah jua nintu. Atau bila kaina bila makan tuntung bisi tenaga kawa apa misalnya maajar, kawa menuntut ilmu agama, kawa hadir ke pengajian. Nah, itu makannya itu beribadah itu. Dianggap beribadah karena niatnya baik. Ya, bila kita berniat nang baik, maka sejak saat itu kita dihitung sedang beribadah. Bila kita nih beisi niat nang baik, selama niat nang baik itu ada di hati kita, maka sejak saat itu terhitung beribadah. Ya, nang kaya ini, nah, kita duduk di sini, nah, niatakan, pasang niat. Kaina bila waktu asar datang, aku sambahyang. Jadi tujuan aku sini ini samping nuntut ilmu, di samping itu pula aku mahadang waktu asar, gasan sambahyang asar. Nah, mulai kita berniat sampai kena ke asar, itu dihitung beribadah. Kaina tuntung asar pulang, itu pulang. Kaina aku handak magrib, sambahyang pulang. Nah, mulai asar sampai ke magrib, itu dianggap beribadah. Padahal hanya di dalam hati berniat. Cuman karena kemurahan hati daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena niat tadi aja, jadilah kita beribadah. Jadilah kita dicatat beribadah. Kaina tuntung magrib, berniat pulang, aku handak sambahyang isya, kaina. Tuntung baisya, kaina aku handak sambahyang subuh pulang. Imbah tuntung basubuh, berniat pulang handak bazuhur, kaina. Nah, itu 24 jam dicatat oleh Allah Ta'ala kita sebagai orang nang beribadah. Wah, nyaman kalo. 24 jam diberi oleh Allah Ta'ala kita waktu, itu dianggap oleh Allah Ta'ala beribadah. Maka memelihara engkau akan segala anggota engkau itu sebagai peliharaan yang patut padanya dengan pekerjaan yang dinanti-nanti baginya itu. Nah, maksudnya itu, batang tubuh kita, napa? Makanya batang tubuh kita pang lah, nikmat nang segalanya Allah Ta'ala beriakan, itu dijaga bujur-bujur. Dijaga bujur-bujur. Napa haja nikmat nang Allah Ta'ala beriakan lawan kita? Bisi tangan, bisi mata, bisi batis. Nikmat kalo tuh? Pikirakan, nah, mun kada bisi batis, dimapa handak bajalan? Bisi tangan, kada bisi tangan, kada bisi tangan, kaya apa handak makan? Paling kada bisi kepala. Ada loh orang hidup kada bakapala. Nah, itu nikmat barataan oleh Allah Ta'ala, nikmat nang luar biasa diberikan oleh Allah Ta'ala. Nah, kaya apa caranya mensyukurinya? Iya, jar pengarang kitab nih, nah, jar sidin, maka memelihara engkau akan segala anggota engkau itu sebagai pelihara nang patut padanya dengan pekerjaan yang dinanti-nanti baginya itu. Maksudnya itu, maksudnya apa? Maksudnya adalah nikmat tadi itu dipakai gasan baibadah. Gasan baibadah, dijaga baibadah bujur-bujur. Awak sehat, alhamdulillah. Kaya mensyukuri nikmat sehat, baibadah. Awak sehat, umur panjang, nah, kaya apa mensyukurinya? Baibadah. Makanya berdoa tuh jua jangan nang berdoa pintangan, "Oh, mudahan ya Allah Ta'ala, mudahan pian beriakan ulun umur panjang," jangan pintangan situ haja. Tambahi lagi doanya. Nah, bilanya berdoa minta panjang umur itu, tambahi minta panjang umur dalam ketaatan, dalam ibadah. Nah, itu harusnya berdoa. Jangan minta panjang umur haja. Mun minta panjang umur, pas dipanjangkan umur oleh Allah Ta'ala, pas kada baibadah, apa habar? Nah. Tes. Nah, marah juga mikrofonnya. Mau lah. Tes. Bismillah. Minta panjang umur, tapi dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu ngarannya bersyukur. Yang bersyukur itu wajib. Bila dapat nikmat, wajib bersyukur. Apa itu bersyukur? Pakai nikmat tadi gasan apa? Gasan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu ngarannya syukur. Amun kita, napa misalnya, contoh, baisi HP hanyar, ya Allah, Android ngarannya, atau smartphone. Baisi HP hanyar, kaya apa mensyukurinya baisi HP hanyar? Tuh, pakai HP tadi gasan nuntut ilmu, gasan mencatat, bila hadir pengajian, mencatat dalam HP kawa. di dalam HP. Pakai tujuannya untuk mempermudah beribadah. Di dalam HP ada aplikasi Al-Quran, baca Al-Qurannya. Walaupun dipakai HP, mensyukuri nikmat bisi HP tadi. Sama kayak kita nunggu bisi umur, umur panjang ini mensyukurinya kayak apa? Pakailah umur kita untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini nang jar pengarang kitab, maka memelihara engkau akan segala anggota engkau itu sebagai pelihara yang patut padanya dengan pekerjaan yang dinanti-nanti baginya itu. Nang dinanti-nanti itu maksudnya tujuan daripada diciptakan. Nikmat tadi gasan apa gerang? Kita ini hidup gasan apa ya? Gasan apa? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dan tidaklah oleh Allah, dan tidaklah, jar Allah Ta'ala, dan tidaklah Aku menciptakan jin dan manusia kecuali gasan beribadah. Nah, kecuali gasan beribadah. Jadi kita ini hidup tujuannya gasan apa? Gasan beribadah. Jadi bila kita dapat nikmat, napa haja nikmat, maka bersyukurnya adalah dengan beribadah. Baisi muntung, kawa bapandir, dipakai gasan berzikir, jangan orang manggibah haja, manggosip haja. Si anu tuh bapacaran pulang, ya. Aur urang, urang, terserah urang, ya, urang bapacaran kada apakah? Nya katuju banar kita ni manggosip. Bila sudah mamandirakan urang, wah, hakun 3 jam dudukan. Kamarian mulai imbah asar sampai ka magrib. Pandir haja, amun nang ngaji, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sampai satangah lambar marijut hudah. Marijut hudahnya di talinga dibisikinya oleh iblis. Guring, guring. Guring jadinya. Amun sudah mamandirakan urang, wah, rami banar si anu tuh belaki pulang. Terserah urang ya, urang belaki kenapa kan? Ya kita ini katuju banar mamandirakan aib urang. Nah, apakah itu si anu ja bapacaran aja. Si anu belaki, oh iya, si anu tuh ja kalakuannya kada lurus. Kada bujur kalakuan. Katuju banar. Nah, apakah itu? Rami dipandirakan dah. Ya Allah. Model saurang tuh model kaya nang paling tambah baiknya. Kayaknya nikmat lawan bala ini beda-beda tipis, hati-hati banar adalah terkadang nikmat nang kita tarima bisa menjadi sebab kita sombong lalu maremihakan lawan orang. Hati-hati. Nah, ada video nang viral bila aku mandi langkar aja. Ya lah. Bila aku mandi langkar aja. Bila aku langkar banyak nang katuju ya. Bila aku banyak nang katuju sombong. Bila sombong masuk neraka. Mun kaya itu baik kada mandi aja. Nya urutannya kaya ini, urang nih lalakian tasandar di kamar mandi, baisukan kami mahayal. Jadi jarnya bapikir-pikir nih, amun aku mandi langkar, amun aku langkar banyak nang katuju, banyak nang katuju, banyak nang mamuji, banyak nang mamuji kena aku sombong, sombong berdosa, berdosa masuk neraka. Jadi kesimpulannya aku baik pada mandi, jadinya. Padahal kada kaya itu. Kada kaya itu. Nah, jadi maksudnya itu segala nikmat nang kita tarima itu hati-hati banar, jangan sampai maulah kita sombong, muha langkar, hati-hati ya. Awak putih, hati-hati jangan manyambati urang mah latatnya ikam ja. Hati-hati. Awak baik manyambati nang kurus. Nah, hati-hati jua dah. Sugih disugihakan oleh Allah Ta'ala. Jangan sampai manyambati urang nang kada sing duitan. Ikam ni dasarnya ai kada dasar pangulir bagawi, kada kaya aku, aku rajin bagawi aja. Kada kaya itu. Nah, Nang pintar jangan sampai bisi hati sombong manyambati lawan nang kada pintar. Nang bisi ilmu nih, nang sakulah manyambati lawan nang kada sakulah. Mun aku ti bisi ai, aku ti pintar. Ranking satu sakulah, kada kaya ikam bahari, orbitat aja, beda ulangan kada mau debat. Oh iya. Nah, hati-hati dah. Jadi segala nikmat nang kita tarima itu bisa berubah menjadi bala apabila napa? Apabila lalai diri kita nih nah mensyukurinya. Jadi bila kita dapat nikmat, jangan sampai kada bersyukur. Bilanya kada bersyukur ya jadi bala. Nah, jadi bala, nikmat bisa jadi bala, sedangkan bala bisa jadi musibah. Bala jadi musibahnya, tai udah. Sedangkan bala bisa menjadi nikmat. Nah, asal sabar. Ya, mun kita nih dapat bala paling kada sabar. Ya lah. Kita nih mun dapat bala tuh paling kada banar dipintakan sabar barang. Amunnya orang wali itu kada kisah tuh, orang dapat bala syukur. Orang dapat bala alhamdulillah. Dapat musibah alhamdulillah. Lamun kita dapat pintangan sabar gin alhamdulillah udah. Amun nang kita nang kebanyakan itu bahana dapat bala musibah bemamai. Kada sing duitan aja gin marangot udah muha. Oh ma. Ya kalo, ayo siapa nang sanggup nang kada baduit, tatap takurihing siapa? Alhamdulillah hari ini kada baduit pulang ya, ayo siapa? Jangankan kada baduit, hari panas aja udah bemamai. Oh ma, panas banar pulang hari ini aja. Panas pulang hari ini, oh ya terserah urang, ini ampun urang jua nang maatur, Allah Ta'ala nang maatur, saurang apa ada. Panas menggerunum, hujan menggerunum, baik mati haja Tuhan. Baik mati haja. Apa orang gegerunum? Nah, nya sebujurnya ngaran hamba ni kada kawa pang handak nang apa ngarannya, kahandak kita nang di apa, kahandak kita tarus nang terjadi, kada kawa. Nah, nya ngaran hamba, lain jakanya Tuhan, jakanya jadi Allah, jadi Tuhan dah. Kawa nang handak kita tarus. Jadi terkadang doa-doa kita itu bisa aja kada dikabulakan oleh Allah Ta'ala. Tujuannya supaya napa? Supaya kita ni sadar bahwa kita ni hamba. Amun dikabulakan oleh Allah Ta'ala tarus permintaan kita, paampihannya ya kaya siapa tuh? Kaya Fir'aun tuh. Itu marganya kenapa Fir'aun? Fir'aun jadi mengaku jadi Tuhan tuh saraba dikabulakan. Asal muasalnya harap ya anu, iblis saja sampai terheran-heran nang Fir'aun, aku jadi iblis seumur-umur kada suah mengaku jadi Tuhan. Ikam Fir'aun nih mengaku jadi Tuhan, harap pada aku. Wow, jadi iblis, wow. Manusia. Nah, iblis tuh kada suah nang ngaran mabuk-mabukan, ya kada suah. Adakah biasa melihat iblis mabuk-mabukan? Tidak, nang mabuk-mabukan tuh manusia. Nang merampok, ada lah biasa melihat iblis merampok lah. Nang merampok tuh manusia. Nah, iblis ni mambawai banar. Nah, ya iblis sudah-sudah dibawai, inya manggawi, inya ai lagi mananggung. Nah, tiwas hakun ya. Nah, berarti ya, ya kena iblis tu maniwas lawan kita, tiwas ikam hakun ya. Di akhirat kena ditiwasnya. Nya kena kita mambalasnya bujukan iblis pang. Jadi aku ni tagawi maksiat. Nah, aku ti mujuk banar iblis. Ikam napa manggawi, mun ikam hakun tarima nasib situ ya. Nah, kaya itu tuh kena. Iblis ni mambisiki banar ai, marayu kita, kitanya ha lagi. Makin urang tu harat baibadah, makin tu urang alim, makin alim urang, makin alim seseorang, itu makin dahsyat iblisnya menggoda. Nah, hanya kaya itu, bila kita rajin nih, makin hari makin rajin baibadah, makin rajin, makin rajin, makin rajin, itu iblisnya makin dahsyat jua menggoda. Nah, amun nang pina pangoler sambahyang ni, iblis tingkat kaya apa haja nang menggoda. Amun nang sudah pina rajin baibadah, tingkat kabupaten nang menggoda. Makin rajin lagi tingkat provinsi iblisnya. Sampai kena tingkat internasional. Maksud tingkat internasional itu apa? Maksudnya nang makin dahsyat godaan iblis itu adalah ketika makin tinggi posisi kita, makom kita di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makin tinggi makom, makin tinggi, makin rajin ibadah, nah, makin dahsyat godaan-godaan iblis. Jadi kita nih nah, panting banar kaya apa caranya malawan iblis. Salah satu cara kita tuh kawa malawan iblis, bisikan iblis itu salah satunya adalah hadir pengajian nah. Panting banar kita menuntut ilmu itu menyelamatkan kita daripada godaan iblis. Amun kita nih nah, baibadah rajin tapi kada hakun menuntut ilmu, itu nyaman banar iblis menggoda. Nyaman banar iblis menggoda. Tengah malam tahajud main. Saban malam tahajud, tapi urang ni kada alim, kada mau nuntut ilmu. Itu nyaman banar iblis menggoda. Nah, nyaman banar iblis menggoda. Nya nang paling ngalih itu adalah urang nang katuju menuntut ilmu, inya tahu ilmu agama, marga rajin menuntut ilmu, terus inya baibadah, nitu nang iblis kada kawa menggoda, kada kawa mesesat, kada kawa menyesatakan gitu. Amun digoda, digodanya berataan kita. Cuman ada nang tergoda, ada nang kada. Nah, kita berharap kita ini termasuk orang nang kada tergoda daripada iblis. Hah? Ini masing-masing kita nih digoda berataan oleh iblis. Kadada manusia nang kada digoda. Cuman manusia nang baik adalah manusia nang tahan godaan iblis. Kaya apa caranya supaya tahan? Ya, ilmu. Perlu kita nuntut ilmu. Amun bamudal ibadah wara, kada kawa kita malawan iblis. Nyaman banar menyesatakan. Iblis nyaman banar menyesatakan. Nya ada banyak di antara kita ini nang baibadah, cuman baibadahnya rajin, cuman nuntut ilmunya kada, apa ngarannya, kada hakun, bangulit. Iya, paampihannya asal-asalnya rajin sumbahyang, rajin baibadah, paampihannya ampih sambahyang, batamat ujar. Nah, napa sebabnya? Nah, karena kada menuntut ilmu nang bujur. Baibadahnya rajin. Ibadahnya rajin, paampihannya nah jadi kaitu. Karena kadada baisi paguruan, karena kada mau hadir di pengajian. Amun hadir di pengajian, pasti tahu nang bujur nang kaya apa, nang salah kaya apa. Amunnya kita bamodal ibadah wara, kadada ilmunya, ditarima lah oleh Allah Ta'ala ibadah kita? Kada. Bahkan itu nyaman banar iblis menyesatakan. Ini muncul ajaran di wadah kita nang batamat sambahyang tak? Sampai ada aja jadi wali, ujarnya. Itu marga nang apa? Marga asal muasalnya itu kada mau menuntut ilmu. Misalnya sudah kita ilmu nang bujur kada hakun, karena kisah makrifat-makrifat saja, paampihannya luput jua ai. Nah, kada hakun sambahyang lagi, iya batamat sambahyang. Nah, itu marga muasalnya karena kada hakun menuntut ilmu, koler. Lalu dinyaman banar disesatakan oleh iblis. Nah, ya di situ tuh kuncinya, bila kita nih rajin nuntut ilmu, bilanya rajin, apa, ya kan gini urutannya, beilmu dulu, menuntut ilmu, habis itu ibadah. Nah, itu urutannya, jangan beribadah kada beilmu, ya nang paampihannya kan, Pak. Iblis gampang menyesatakan. Nah, kaya kisah Syekh Abdul Qadir Al-Jilani tuh, sidin ini beribadah tangah malam. Pas tangah malam itu tiba-tiba, malam tuh masih kadap ya lah. Tiba-tiba malam tarang. Tarang, biasanya datang sesosok pakaian putih. Ya. Mun kita tangah malam didatangi sosok putih, baganaka bukah lah. Urangnya kada pinandu, kada tahu siapa. Jangankan nang ada makhluknya. Nah, baju sambahyang paninian gin, bakirap-kirap, cicing bukah. Nah, Syekh Abdul Qadir Al-Jilani sidin didatangi oleh sesosok makhluk tengah malam, sedangkan sidin lagi beribadah. Nah, jadi percakapannya ini percakapan bahasa Arab, panggal, cuman ulun terjemahkan aja ala kadarnya nih. Jadi sosok tadi datang lalu berucap lawan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Apa ucapannya? Ujar nang datang tadi, ikam nih sudah sudah berada di tingkatan atau makam nang tertinggi. Ikam tuh sudah sampai, jar sidin nih, jar nang datang nih. Ya, karena ikam sudah tinggi makamnya, maka segala nang diharamkan gasan orang lain itu sudah halal gasan ikam. Nah, amun kita mun kadada beilmu kira-kira nih, lalu ha baanggapan jadi wali sudah apa nih, artinya boleh berzina boleh, kada sambahyang boleh, jangan kada beilmu nih. Nang datang anu mengaku malaikat nih. Nah, jangan ada ilmu. Tapi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani sidin punya ilmu nang luar biasa, tahu nang datang ini siapa, kada mau tertipu, kada mau tergoda oleh godaan iblis. Langsung disambat sidin, "Ikam ni iblis mal'un. Nah, handak menyesatakan aku." Langsung langit nang asalnya tadi tarang langsung jadi kadap pulang. Nah, amun kadada bailmu, biar tahan tahajud tapi kadada ilmunya, labar tu pang, ya napa ampihannya isuk mengaku aku jadi wali, sudah saatnya aku batamat sambahyang. Nah, lalu membawai urang nadur. Nah, ini mana seorang sudah sesat membawai urang pulang nadur. Nah, mudah-mudahan nih kita jangan taumpat nang ajaran-ajaran kayak ini nih. Kita umpati nang apa, nang dari datu-datu kita aja, dari Datu Kalampayan, daripada Syekh Muhammad, daripada Abah Guru Sakumpul, paninggalan, terus yang diajarkan oleh guru-guru kita, Abah Guru Kapuh dan sebagainya, kita umpati nang itu aja udah, kada usah nang umpat nang lain-lain. Nah, apalagi nang tadi nang batamat sambahyang tuh sesat, nyata banar sesat itu tuh. Nabi aja sembahyang sampai akhir hayat sembahyang, kita kada lah. Nah, itu kada, taumpati nang kada, waliyazubillah. Mudah-mudahan salamat dunia akhirat kita di barataan. Maka bermula kaki. Kaki itu adalah dinanti-nanti baginya akan berjalan di dalam kebun surga dan mahligainya. Artinya ini mun beisi kaki, kaki ini ya apa? Ya betis lah. Betis ya kaki lah. Betis ke kaki kah? Sama aja. Dan maka bermula kaki. Nah, nikmat beisi batis nih. Kayak apa mensyukuri nikmat beisi batis? Kemana? Kayak apa? Kayak apa kita mensyukurinya nih? Nah, nang wajib nih kan mensyukuri. Beisi nih, batis tuh nikmat kada? Nyaman kada? Coba bayangkan mun kada bisi batis nih, apa? Mandir nda kawa, sapida nda kawa, bajalan nda kawa. Kada bisi batis nih, apa? Nah, nikmat kalau bisi batis. Nah, mensyukuri nikmat bisi batis, kayak apa caranya? Caranya adalah tadi dipakai batis tadi gasan ke mana? Ke pasar ah? Warung jablay kah? Hai. Atau ke mana misalkan? Ke diskotik. Ada. Jadi memakai batis, apa, mensyukuri nikmat bisi batis itu hadirlah ke tempat-tempat nang baik. Ke mana tempat-tempat nang baik? Majelis taklim. Ke mana? Masjid, sakulahan, lihat nuntut ilmu. Nah, ini nang sakulah nih, mulai rumah tuh nah, baik besukan, niat bujur-bujur nuntut ilmu, tulak sakulah. Nah, mulai ikam tulak sampai bulik sakulah tuh beibadah. Jangan niatnya handak sakulah, handak batamu doi. Doi, tahu lah doi itu lah? Dia orang istimewa. Nah, kan, makanya kamanakan kada tahu di doi. Nih, musim panyakit kakanakan wahini adalah sambil sakulah, sambil pacaran. Nih, tolong dihatiakan banar kuitannya nih. Nah, jangan sampai sakulah pacaran, nah, emang kada bapahala, rugi. Rugi napa? Jangan sampai. Mun sakulah niat bujur-bujur. Misalnya turun dari rumah, ulun handak sakulah, mahimungi hati kuitan, ibadah. tulak sakulah handak nuntut ilmu agama supaya ulun pintar ibadah. Tulun dari rumah niat untuk supaya apa? Ya tadi ibadah tadi, nuntut ilmu dan sebagainya, mahimungi, termasuk mahimungi hati kuitan tuh ibadah itu. Suka kuitan ibadah. Jangan niatnya macam-macam. Nah, itu nikmat bisi batis. Nah, syukuri bisi batis nikmatnya hadir pengajian. Nah, ke pengajian. Pengajian ini apa ngarannya kalau di sini disebutkan kebun surga. Nah, berjalan di dalam kebun surga artinya ke pengajian nih. Nah, hadir di pengajian. Orang nang cirinya cagar masuk surga itu di dalam kitab-kitab nang lain itu dijelaskan orang nang ciri, ini ciri aja pang lah, ciri. Tapi mudah-mudahan ya ciri ini menandakan kita termasuk jua kaytu nah. Ciri, salah satu ciri orang nang kaina masuk surga itu adalah orang nang katuju melangkahkan kakinya ke dalam kebun surga. Raudhah min riyadil jannah. Nah, jadi amun urang kada suah, pahamannya pulang pahaman sabaliknya, amun urang kada suah hadir ke pengajian, kada mau hadir majelis taklim, kada mau nuntut ilmu agama, itu pancirian, ciri aja pang nih, pancirian cagar su'ul khatimah. Wal iyadzubillah. Nah, barakat paling kada saminggu sakali hadir pengajian. Nah, barakat kita hadir pengajian ini mudah-mudahan ya karena dapat husnul khatimah kaytu nah. Husnul khatimah nang bujur-bujur husnul khatimah. Lain husnul khatimah ngaran urang. Ngaran bini husnul khatimah, jar ulun dapat dah guru aja husnul khatimahnya aja. Nah, ulun dapat udah aja husnul khatimahnya, ngaran bini husnul khatimah. Nyaman jua lah. Ada kisah urang laki bini sambahyang berjamaah. Jadi nang ngaran bininya Hamidah. Nah, minta maaf nih lah kalau sama ngaran nih. Nang laki ngarannya Hamdi. Jadi bila handak ruku, iktidal lawan sujud, nyaring tarus nih bacaannya, bacaan sambahyangnya nih. Nang laki imam nyaring, nang bini nyaring jua manyahut baca. Nah, "Sami Allahu liman hamidah," jar nang bini, eh, jar nang laki. Jadi jar nang bini, "Rabbana lakal hamdi." Pasti nyaring. Lalu tetangga mendengar, "Loh, loh," jar, "bacaan ikam tuh salah." Bujur ai, jar, laki ulun Hamdi pang. Urang Rabbana lakal hamdu. Jadi nang bini Rabbana lakal hamdi. Saking bucinnya nih. Nah, tahu lah bucin? Saking sayangnya nih, kisahnya laki bini sampai ka dalam sambahyang ya, tadi bawanya jua. Ngaran kisah. Rabbana lakal hamdi. Bucin. Jar kakanakan wahini tuh, nang itu tuh bucin. Ah, bucin lah. Bucin, jar kakanakan wahini. Bucin, artinya budak cinta. Kakanakan. Nya napa-napakah wahini disisingkatinya bahasa. TOPGT, TOPBGTGTL aja. Top banget gitu loh, mau aja. TOPBGTGTL. Aduh, hai. Nya ulun ni rancak betamu kakanakan nang seumuran ni pang nah. Nang mangaran maajar di sakulahan. Ini bilang saban hari tatamu kakanakan nang kaya ni umurannya. Manggaduhi kakanakan di STM situ. Jadi nya pandirannya kaya itu pang nya. TOPBGTGTL nya. Apakah? Dan adapun tangan itu, maka dinanti-nanti baginya mencapai buah-buahan surga dan minumannya. Seperti itulah segala anggota yang lain. Jadi tangan, beisi tangan, nikmat tuh dipakai tangan tadi gasan apa? Gasan beribadah, gasan mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala. Nah, dipakai gasan sesuatu nang baik, manolongi urang. Nah, katuju manolongi urang. Membaca Quran pakai tangan, umpamanya, tangan termasuk ibadah dah. Mata itu jua, mata kita supaya apa ngarannya, supaya kita kawa mensyukuri nikmat beisi mata. Kaya apa caranya? Pakai mata tadi gasan beribadah. Beisi mata tuh nyaman kada? Nyaman. Heeh. Coba mun kada beisi mata, dimapa? Atau matanya ada cuma kada bafungsi. Hahar, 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 hahar. Tahar gaguling. Mun malam aja nih, nang malam aja masih mun mati lampu. Oh ma, takajut nih dah lah. Bakadap bahahar. Bahahar bejalan, tanampak lagi bini sama. Nah, bahahar. Napa kada melihat anu laki, jar nang laki. Jar nang bini, ngaran kadap ya, orang melihat tuh. Bakalahi jadinya. Bakadap. Nah, kaya apa urang nang buta? Nah, kaya apa itu? Mohon maaf aja pang lah, tasambat nih, minta rela banar. Nah, urang nang buta kaya apa? Mun kita alhamdulillah, wayah nang bakadap ngitu haja kada malihat. Amun urang nang buta kaya apa? Mulai nang waktu nang panjang kada kawa malihat napa-napanya. Nah, kita syukur jua. Bisi mata, nah, luar biasa nikmat bisi mata. Nah, dipakai gasan apa? Dipakai gasan melihat Al-Quran. Nah, dipakai gasan melihat kitab, dipakai gasan macam-macam berzikir. Pakai mata tuh kawa berzikir, melihat macam-macam ciptaan Allah Ta'ala, lalu kegenangan di hati akan penciptanya. Nah, zikir ngarannya, tafakur. Zikir tafakur ngarannya, dengan memandang keindahan alam, keindahan ciptaan Allah, ingat dengan penciptanya. Nah, ingat lawan penciptanya. Apa ada syairnya tuh, napa kasidahnya tuh? Nah, lihat ulun nang bahwa segala sesuatunya itu, segala sesuatu nang kita lihat itu menandakan bahwa ada Allah nang menciptakan tuh. Nah, itu tuh. Nah, sadang lah. Seperti itulah segala anggota nang lain. Maka mata hanya saja ia karena memandang kepada zat Allah Ta'ala di dalam surga dengan tiada menyerupai kelakuan melihatnya yang baharu. Nah, jadi kita ini kena memandang lawan zat Allah Ta'ala, nah, di pada di surga, cuman memandangnya tuh kena kada sama dengan kita memandang makhluk. Ya, jadi di kitab sini kada sama dengan memandang nang baharu, melihat nang baharu, nang baharu ini artinya makhluk. Artinya melihatnya kena kaya apa, tahu jua. Nah, tapi nang penting itu dahulu adalah kita nih, nah, selama di dunia taat lawan syariat dahulu. Nah, bila taat lawan syariat, kena nang ngaran makrifat tu tabuka haja di akhirat. Jadi jangan bacari makrifat di dunia. Makrifat tu kena tabuka haja di akhirat. Di dunia ini wadahnya syariat. Tempatnya kita berusaha, tempatnya kita beramal. Karena bila sudah sampai wayahnya di akhirat, kena tabuka haja ngaran makrifatnya tu. Itu ujar paguruan ulun lah mamadahi. Paguruan kami mamadahi. Nah, Tuan Guru Haji Abdul Wahid, jar sidin, di dunia ini tempatnya syariat. Kena wayahnya tabuka di surga, kena tabuka haja makrifat gitu nah. Jadi jangan uumpatan belajar benang kisah-kisah makrifat nang ujung-ujungnya kena betamat sembahyang karena lagi marak di wadah kita nih. Nah, ajaran-ajaran kaya itu dah. Jadi ya, buhan MUI Kabupaten Hulu Sungai Selatan itu meminta penceramah-penceramah untuk maingatakan, napa? Maingatakan jangan taumpati ajaran-ajaran nang menyimpang kaya tadi, nang betamat sembahyang dah. Itu nyata banar sesatnya udah. Di dunia ini tempat kita bersyariat, tempat kita beribadah. Nah, akhirat kena tabuka haja nang ngaran makrifat tuh. Nah, ini nang tadi nih bahasannya nih, kena akan memandang akan zat Allah Ta'ala di dalam surganya. Nah, kena tabuka haja nih tuh. Cuma memandangnya tuh kaya apakah kena tuh kada tahu kita. Nah, jelas selama di dunia itu, selama kita hidup itu kita harus taat lawan syariat, taat beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan tiada ada di dalam negeri dunia dan tiada ada di negeri akhirat nikmat yang lebih besar daripada nikmat melihat Tuhan itu. Maka patut sangat bagi mata yang dinanti baginya sebesar-besar nikmat bahwa dipelihara akan dia dengan sehingga-hingga peliharaan dan dimuliakan dia sehabis-habis mulia, dan bahwa tiada dikotorkan dia dengan memandang akan yang haram. Wallahu a'lam. Jadi maksudnya itu kita ini beisi mata tadi dipakai gasan apa? Melihat nang halal. Melihat nang halal itu contohnya melihat mushaf Al-Quran, melihat pemandangan nang halal. Lalu kena bila memandang nang halal, memandang makhluk, memandang pemandangan nang halal, misalnya melihat pohon, lalu keingatan, ya Allah, bagusnya pian nih menciptakan pohon nih. Nah, itu memandang nang kaya itu, itu ngarannya zikir khafi, zikir nang secara sembunyi-sembunyi, zikir nang sembunyi-sembunyi ini nang malaikat bingung mencatatnya. Gawiannya kada kelihatan, tapi pahalanya banyak. Bingung malaikat. Orang ini dapat pahala terus, oh, sekalinya dengan memandang tadi keingatan lawan nang menciptakan. Melihat, tapi melihat nang halal lah, jangan nang haram. Melihat binian mandi ciptaan Allah Ta'ala, oh iya, luput gitu. Nah, nang haram itu kada sesuai dengan perintah yang ada di kitab sini. Kalau di kitab sini, jar sidin, dijaga mata tadi, dimuliakan mata tadi dengan memandang nang halal. Bilanya gawian kita katuju memandang nang halal, itu napa salah satunya akan mendapatkan kita itu pemahaman-pemahaman akan ilmu agama. Mudah memaham ilmu agama, nyaman memaham ilmu agama. Bila baibadah tu katuju, nyaman, kawa merasakan nang ngaran sumbahyang itu lezat, kawa merasakan baca Quran itu lezat. Itu sebabnya napa? Jaga pandangan. Tapi amun mata kita masih katuju memandang nang haram, kada kawa kita merasakan nang kaya Nabi, nang kada kawa merasakan nang kaya nang ngaran apa, nang kaya bubuhan wali Allah Ta'ala, di mana mereka itu napa, bila baibadahnya itu nyaman, baibadah lezat. Nah, orang wali itu, nah, kenapa jadinya rajin ibadah? Karena inya kawa merasakan, karena bubuhan sidin itu kawa merasakan bahwa nang ngaran ibadah lezat, baca Quran itu lezat. Amun kita, ya tadi pang sudah, bila baca Quran satangah lambar di marigut sudah. Amun orang wali baca Quran itu ada nang sehari apa, siang harinya khatam sekali, malamnya khatam sekali. Lamun kita pang berapa khatam setahun? Nah, jadi penting jua kita baca Quran tu lah, ditarget baca Quran tu paling kada banar tu 100 ayat sehari. Nah, paling kada banar tu jangan sampai dalam sehari kada membaca Al-Quran. Jangan sampai, wal iyazubillah. Wallahu a'lam bissawab. Minta maaf, minta lebih dari itu, kita baca tahlil, haul jamaah. إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، شأن الله والفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الأكابر من العلماء والأولياء والشهداء الصالحين، وسند سيدنا الإمام الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري كلمبيان، والشيخ زين العالمين بن عبد الصمد البنجري كلمبيان، والشيخ أحمد كشف الأنوار بن حاجي عثمان البنجري، والشيخ السيد محمد بن أمين القطبي المكي، والشيخ أحمد شعراني عبدان بangil، والشيخ أحمد شعراني عارف Kampung Melayu، والشيخ أحمد سلمان Mulia، والشيخ أحمد سلمان جليل، وشيخنا وإمامنا وقدوتنا وروحنا الشيخ محمد زيني بن عبد الغني Sekumpul، ثم إلى روح شيخنا وروحنا محمد رضوان بصري Kapuh، ثم إلى جميع أرواح مشايخنا وأهلهم وأسرهم وزوجاتهم وأولادهم وذرياتهم وتلامذتهم وما يتعلق بهم إلى القيامة. ثم إلى أرواح orang tua kami, datu nini kami, kulawarga kami, jiran tetangga kami, dan seluruh أرواح المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. اللهم اغفر لهم وارحمهم واعف عنهم، اللهم اغفر لهم وارحمهم واعف عنهم، اللهم اغفر لهم وارحمهم واعف عنهم. اللهم أحينا بالإيمان وتوفنا مع الإيمان واحشرنا في زمرة الإيمان برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Minta maaf, minta halal, minta ridho.